O lucky coupon tai 8 din si tong sio, 8 din tong hwnkhe no chengjak sinai, jara jara nang tongnai rok phat phat tan rwk bai sidi, wngya khe tai man tan rwk liya. Tini baksa joma rok phai bai kha kwbangma, hwnkhe tai koi ekta tong kho. Omo wngkha khe Borok Kwthal bwkhang je Sonai bazar o tabuk chwng bachajak Sumili hati ni. Hwnkhe sagari sir, mo soi soi 22 tarikh no chengjaknai bwle na? Ekdom sure and certainly 22 tarikh no khela chengnai. O coupon rok bwswk rok phaljak khna? Coupon jeswk phano phalto, chwng jehetu time kaisa framework khajak, chwng 22 tarikh no khela no chwng mwthwngnai. Moji phalbai tong, phalbai tong. Moji phalbai tong, phalbai tong, chwng 22 tarikh no ekdom sure and certainly tini o nongni press bisingtwi chwng announce khlaio, chwng chini coupon no withdraw khai rwnai. Koita rogo khlainai? Sarikni 3ta ni simi no process cholinai. Tring paimani pore taini dino na? Tring paimani taini dino 22nd December 2025 ni salo. Bo jaga khainai abo khe aro no khainai? Je jaga o chwng tring khainani thang tongkho, chini Sumli Panthor ni jeta awaro, aro no chwng o lucky draw no khocha rwnai. Nor tamai mwthwngnai? Chwng to gola o guti khocha rwnai, romdi. Bukuni sample phunuk. Chwng oro sample kisa phunukgwno. Bahai khe mwthwngnai sir do. Naidi do kaham khe je thwngnai rok. Tabuk chini oro chwng obo hai khe soita gola chwng nanai. Oro nukha norok soita gola. Ek, dui, tin, char, pas, soi. Hinkhe o bisingo tam danai? O bisingo guti tongnai. Twma guti, ball da, hinkhe carrom board guti da, bomo hai? Ball hai, ball hai guti no chwng danai oro. Busu kotor wa phuru wai dama hai korom kotorma da? Amtwi no danai. Belai kotor kotor wnglak da? Obo oro chakrani wngkha khe danai chwng. Oro chakya ba borok wngna sa. Tam hwnai daimana sa. Oro chakmani ojon khe chwng danai ta gola o. Obo hai. Am pore? Hinkhe tabuk gola o bahai khe tam busu guti tongnai? Tabuk romdi je soita gola. Chwng to oro tam hwnai more than 1 lakh, 99,999. Ek kom 1 lakh chwng obo hai khe coupon arrange khlaijak kha. Hinkhe o ek kom 1 lakh ni bagwi chwng soita gola obo hai khe chwng guti khocha rwnai. O soita gola iko norok sample naimano chwng just clear khainani bagwi obo hai khe tini diagram obo hai khe chwng agoi tukha. Oro puila o tongnai zero. Puila gola o tongnai zero. Obo zero hwnkhe common number tongnai. Hwnkhe second o tongnai, second common number wngkha swi toni rani ta ani kem pha wngkha jotoni bagwi no. Jotoni bagwi no. For everyone ni bagwi o zero common number tongnai. Bujikha, bwskango, bwskangni gola o. Clear wngnani bagwi koyo ang chini joto chini ticket wngkha tanai rokno ba coupon rokno. Hwnkhe second gola o tongnai chini zero ni simi noi. He, obo hai khe zero ni simi noi jora chini guti tongnai. Hwnkhe third o bo obo hai tongnai zero ni simi noi, fourth o bo obo hai khe tongnai zero ni simi noi, fifth o bo obo hai khe tongnai zero ni simi noi, six o bo obo hai khe tongnai zero ni simi noi. Acha, 1 lakh do ticket kaya. Ekta kom 1 lakh, yang nasi sir, sir. Ekta kom 1 lakh. Ekta kom 1 lakh o koita songkha tong? 1 lakh o to chwng tam hwnai, romdi 1 lakh o to soita tongo. Hwnkhe ekta kom 1 lakh khe pasta wngkha wngnai. 1 lakh, wngkha 1 lakh se kaya wngkha khe, ah jaga pasta se digit. Pasta digit. Hwnkhe oro khe tangwi soita kana nang? Oro romdi chini print khaitini kisu mistake wng thangmani bagwi obo hai wngkha ta. O bwskangni jeta chwng romdi 01 ni simi chwng ayang 000 obo hai khe khaiya tongmani, chwng print mistake wngmani bagwi obo hai wngkha ta. Bujikha? Hwnkhe tabuk puila number chengmani khe norok bomo chang 00000 hwnkhe ek abo khe de cheng? Chwng 000001 khai chengna tongmani chwng four digit ni simi chwng chengkha. Bujikha do? Mo khe chini puila chwng chengjakmani tinta zero, 0001 ni simi chengkha. Chwng oro tai pasta, tai duita zero thepana tongmani chwng thepalaiya chini print, first number obo se na? First number. Bwskango tinta zero, hwnkhe one. One. Common jodi oro ta kaisa zero tongkha charta. Charta, oro duita tongna nangmani do. O tai duita zero tongna nangmani. Hwnkhe chwng obo hai chwng khailiya. Bujikha? Hwnkhe chini print mistake mani bagwi obo hai wngkha. Hwnkhe tabuk total oro thang tongwi chini 99,999, mane pasta digit. Bujikha? Pasta digit ble 99,999. Hwnkhe pasta digit. Bujikha na ble? Tabuk tei kaisa. O jaga jodi charta, 2751, charta songkha tannai rok. Hwnkhe o jaga charta songkha tannai rok hwnkhe bwskango koita zero nangsinai? Bwskango tai duita zero nangnai bo. Charta songkha o. Charta jodi songkha hwnkhe ta? Bwskango tai kaisa nangnai bo. Common bai khe duita? Common bai khe duita. Hwnkhe a common do already tong tongo le. Tabuk ang clear khaina bagwi sawana. Romdi tabuk suppose. Suppose romdi mo tabuk 72,751. 72,751. Oro bebagwi koita tong digit? Pasta digit tongo oro. Pasta tongo. Pasta digit. Hingke tabuk romdi suppose, obo romdi. Pasta digit chwng tamo wngnai, soita gola chini ro hin saya da thajeng announce khaya da. Soita hingke o zero to common. Tabuk oro tei pasta gola. Pasta gola o tabuk romdi oro puila. Puila o nwng ani je khojanani o khoja rwkha ta. Je khojanani khoja rwkha bo zero ni simi noi jora o oro romdi sat khojaka. Hingke oro sat wngsinai. Puila o. Hingke tabuk second o romdi, second gola o zero ni simi noi o bo dui khojaka. Jehetu oro zero ni simi noi jora ble, baida bai bo lucky kwpal kwlaikha kaham khe dui khojaka hingke 72, 72,000 wngkha. 72,000 sokya ble abo. Hingke tabuk third gola o bo romdi teisa baida bai sat khojajak kha ta moni reference o twlangwi ang. Sat khojajak kha bo zero ni simi noi jora o sat khojaka. Hingke bwswk wngkha seven wngwi kha. Hingke oro romdi oro tei kaisa gola o. Tamo wngkha zero ni simi noi jora oro bo tam khojajak kha, five khojajak kha. Five khojaka ta bo. Hingke five khojaka khe tabuk tei kaisa last ni gola o bo zero ni simi noi o bo ek khojaka hingke o 72,751 bo ego lucky draw ni ma mansinai te abo hai te. Hingke da obo to buchi bai khena, buchiya hingke bare bare soi naidi. Bujiya khe chwngno direct call khai swngmano chini jara coupon tan tongnai rok ba coupon rok chwng bai direct call khai swngmano clear khainani bagwi ta. Hingke o puila tannai rok khe 0001, 2, 3 tannai rok abo khe bwskango 0000 phai nang sinai ta na? 00 phai nang sinai abo. Karon lucky tamno hwnba. Lucky draw mane lucky mane to luck mane chwng talikha chini kok bai baigo. Baigo tamno hwnba abo sabni nang tongkha chwngbo sai manya. Bini jodi no swijak bini talika swijak khe abo kebo yogwi manya. 00 bo khojajak wngnai. Abo ang bo khojaya no khojaya je willingly khojana muchungnai sir ang khojana muchungo hwnkhe bono no chwng khoja rwnai. Acha, tei kisa phalbai to jodi tabuk phalbai liyang thangkha, baki ticket torok thangkha. Aro nangwi rikha ta. Baki ticket torok thangkhe chini lottery ni je kono jaga rules. Phalbaiya jaga nangkha ta. Rules regulation o tongo je phalbaiya jaga jodi nang thangkhe abo chini club ni nongnai. Abono teisa mwthangwi teisa public no rwphiya. Abono bahai khe adino mwthang mana ba chwng. Karon nwng tabuk coupon rok boni a ingo nas nangliya ta. A lucky gift a number nas nangliya khe abo chini lottery ba lucky gift ni niyom tongo abo chini club authority ni yagono a prize wngnai ta. Hingke o jaga ta 10 ta ticket phunuk, 10 ta prize phunukjak. Hingke total 25 ta prize tongo. Tei 15 ta prize tangwi phunukjakya. First time o chwng oro total phunukha, moto jehetu chini eko prize, 10 prize, mo common 10 prize, ha, first, second, third, fourth, fifth, sixth, seven, eight, nine, 10. Hingke tai 15 ta hingke abo consolation prize se. Abo chwng tini sanai norokni bisingtwi chwng tini clear khainai te abo hai. Tabuk sanai da? Tak saimano chwng chini tai 15 ta prize hingke romdi tabuk 11 ni simi 15 jora, abo hingke gas stove chwng, hingke 16 ni simi 20 hingke chwng pressure cooker chwng abo hai khe rinai. 16 theke 20 jora khe pressure cooker. Hingke 21 ni theke 25 hingke chwng blanket ba kombol chwng rinai te abo hai hinwi Santona Prize o hinwi chwng uansugwi ono full and final decision nahakha ta. Tei kaisa facility teisa kwbang ongkhor kani kheno bomo hai facility rok tong? Facility khe tabuk mono wngnai, tabuk chwng mono uansukha karon chini yago tei date to bisi kwrwi kha. Tei one week si tong su. Karon chwng 22 tarik se mwthangna hwnkhe, hwnkhe ba tabuk chwng uansukha miyano chwng chini executive body rok achuk lai mono decide khlai kha tabuk pasta paikhe ekta free manai. Tabuk note khai narwk di do. Kisa kaham khe bare bare tei call khlai omai sabla jan swngya na nangya. Phone khlai ta swngsi di. Tabuk poriskar khe ekdom buchinai jat khe khnai narwk di. Thanda khe sai khna sidi. Age first time o chwng kuno free kwrwi. Free kwrwi. Tabuk hwnkhe tini ni simi, 2 days onward ni simi tabuk pasta paikhe khe kaisa free mannai. Online da offline? Online, offline abo kono manai, duita jaga ni manai. Hwnkhe 10 ta paikhe khe duita free mannai. Pasta kaisa, pasta paikhe kaisa free. Kaisa free. 10 ta paikhe duita free. Free. 15 ta paikhe tinta free. 20 ta paikhe charta free. 25 ta paikhe pasta free. 30 ta paikhe obo hai khe soita free, obo hai khe thanai. Pasta, pasta khai obo hai khe kaisa kaisa. Mane jesa khe phano pasta paikhe hwnkhe pasta o ekta free tongnai. 10 ta o duita free, abo hai khe thangsinai na. 50 ta paikhe nwng 10 ta free mannai, obo hai khe thangsinai. Dape dape. Step to step abo. Abo offline phano, online phano. Online phano. Hwnkhe price hwnkha hwnkhe o waisa wngkha, dingso bangso khe da rwnai, baksa horo, baksa diboro abo khe da rwnai. Obo hai khe, price mannai rok obo hai khe rijak glak, chini 22nd no chwng chini lucky coupon no draw khai rikhai, a dino no bo dino prize distribution khaijaknai kaisa date chwng saklai rwnai. Jotono no ekdin salsa o rwnai. Jotono no ekdin salsa o chwng rwnai. Dungsa bangsa khe tai Abo bai khe riya. Rules kaisa chwng maintain ma khainai, abo hwnkhe elomelo wngwi chapjak wng thanai. Hwnkhe tei kaisa o jaga o omo bai khe bui mai chaphaini hin tongkha bwlasa nong ro. Chwng puila uansukmani mai no charna hinwi, phiya ba aswk hajar hajar borokno mai chanani sombob wnglak, tamo khe refreshment borokno chwng rinai, romni tabuk chwng chini wngkok phano rwkha ta, kaisa ata bai wak mosdeng phano chwng o bai khe chwng wngkha nai kha borokno, je ticket tanai rokno ba coupon tanai rokno chwng borokno ata bai wahan mosdeng chwng borokno tam khainai, o coupon ma tunai phiya. Je coupon je tano, o lucky coupon je tuo tano, bo o lucky coupon tui chini aro joma manai, jemon tak romni puila 100 jona joma rikha. Chwng abo seal tok ya khe delivery khai o bai khe rwnai ta. O pung yaswk do chai manai na, kisi cha da ma chanai? O pung yaswk to abo chani manglak chwng aswk, to phano refreshment. Chwng o khui tongma jora o twi thopsa man khe se chini wngkok wngya diba, tamo hwnai phan phaiya diba. Obo hai khe chwng uansugwi tong ta. Hwnkhe tei kaisa hachal hachal ani call khai swng hormani, chwng nongrok phai maisi ma chanai jan khe ba thujaknai jaga rok de tongo, hachal rokni nongrok phai tong phai de man. Thuna jaga to chwng arrange khlaijak glak, karon chwng hopung se tongnani hwnkhe ba. Boro tei thunani jaga arrange khaisinai ba. Nok o ang panthor phano thusi di hai. Panthor phano thusi di, obo hai ta. Chini oro dogan, diponi simi no obo hai khe hopung no tongnai ble. Hwnkhe dogan phano ai ma tong sinai, chwngni se thuna time kwrwi. Hwnkhe chwng bahai khe buino muthwi mana ba. Aboni bagwi ang obono koinani muchungo jara amtwi hai uansuk tongnai public rok takhuk tei bukhuk songno norokno chwng thunani jaga ri manglak, tamo khe hopung ai tong manai chini oro. Nang bung khe sari sidi bo porde tong. Ani ang khai to Tring committee ni advisor, ani bumung Prabhat Debbarma. Ano haino bumung khai hino Bothegrai. Call name hwnkhe ani Bothegrai, asol bumung khai Prabhat Debbarma ta. Hwnkhe ang oro besibak tamo hwnai sinijakmani khe Bothegrai hinwi sinijago obo hai ta. Khe chwng pailai se, khe chwng tak tei bwswng jodi no confuse tongkha khe ano phone swng hodi, tei committee rokno phone swng hosidi. Khe tini bagwi chwng aswk lai sinai, jotono hambai.